Chesto se fa tutto ch' 'e mmane e l'aggia girà pure ch' 'e mmane. O so' piglio saputo. 'E mmane meje so' pulite, mo m'aggia fà sciacquà 'a 'nzalata. Quann faceva 'a marenna 'o nonno, pigliava 'o bello curciello 'e panno e metteva 'e cerase ntuono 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 e poi ce metteva 'a 'nzalata riccia. Chillu padre mio asceva 'o fummo pe tutte parte. Cioè faceva 'e scherzi, ci metteva. Faceva 'e scherzi. Poi quando l'amore è bello, quando uno E mi ricordo chesto ca papà s' 'o mangiava p' 'a fa cuntenta, però asceva 'o fummo pe tutte parte. Chesta ccà s' 'a gira ch' 'e mmane, vi', s'ha da girà accussì, che s'ha da schiattà 'e pummarola 'a tutte cose 'a 'int. Zia Teresa, buongiorno. Uè, a me buongiorno 'a zia. Buongiorno pure a voi belle d' 'a zia. Lo so sciacquare poco a scangiare la riccia che sta in modo mangia panzata la riccia, mezzo pane. Scarola riccia in mezzo pane. E comme faceva 'a nonna. T'arricuorde comme faceva 'a nonna? O si t'arricuorde pò te faccio vedè comme se faceva 'a nonna. Ma ricordo che era piccante, zì. Era piccante, cu 'o cerasiello, tutte cose 'a 'int. Miette nu schiaffo mmiez' 'o pane e vide che te mangi. Facimmo nu poco 'a scola e poi 'a farniciamo. Una scarola, che tipo 'e scarola è, zì? 'A scarola riccia proprio. Cchiù matura è, cchiù meglio è. Ah, ok. No 'a cedra, adda essere proprio fraceta. È dolce quando è fraceta. Ok, più è matura, più è matura, più matura è, cchiù bella è. E poi fa, facciamo 'a 'nsalata. Poi stanno gente che mettono 'a sasiccia, 'a custatella. Per accompagnare, per accompagnare. E mettono 'o pane per aprire che mi... Veramente favorite che avrete che vi consolate. Eh? Ok. Quindi aspettiamo che Noi aspettiamo. Chesto se fa tutto ch' 'e mmane. E l'aggia girà pure ch' 'e mmane. O so' piglio saputo. 'E mmane meje so' pulite, mo m'aggia fa sciacquà 'a 'nzalata. Quindi s'ha da spremmere pure bene bene bene. Perché se esce l'acqua aropp quando 'a girà. Mettimm doje tre pummarole spezzate aglio. Mo mettimm l'aglio a pezzettini. Attenzione perché chi 'o 'cchiappa si diverte. Ah, però l'aglio crudo è sapurito, aggia dicere 'a verità. E poi c'è anche a chi non piace. A chi non piace nun 'o mette. Un bello cerasiello fatto, no comme faceva mammà, ma Però, cu 'o cerasiello. Però, e io m'arricordo sì chella scarola riccia. Bello, chino 'e cerasiello. Poi chi tene 'e mulignane, che so 'e mulignane ca c'aggio dato 'a ricetta. Vedi? Ah, ok, quelli là che stanno facendo eh, sui tuoi consigli. I miei consigli. Mettiamo pure dei mulignane 'a 'int. Chi tiene 'e mulignane sott'uoglio, mette pure dei mulignane. 'O sale. L'uoglio. Chesta ccà s' 'a gira ch' 'e mmane. Abbondante di olio. E si fa andare in mezzo 'o pane, pa' 'nzalata è assaje. Vì, s'ha da girà accussì, che s'ha da schiattà 'e pummarola 'a 'int, tutte cose 'a 'int. Chesta è una bella fella 'e carne arrostuta vicino. O na bella custatella 'e maiale, o nu bello sasiccio. E 'a miette 'mmiez' 'o pane e vide nu poco che te mangi. È il momento culminante del finale travolgente. Amadè, mo me metto 'mmiez' 'o pane e me consolo. Senza niente vicino. Solo 'a scarola. 'A scarola, pummarola, mulignane e l'aglio tiene. Avite chesto? Ma è na bella maronnella. Cioè, sistimate. Eh. Sistimate. Però si tenite na custatella, nu sasiccio, 'o mettite 'mmiez. E vene ancora cchiù sapurito. Zia Teresa tene na bella faccia, sai? Mo m' 'a mangio. Tu da addò mangia tu m' mangio io. Mm, è comme doce 'a scarola. Doce? È bona? Era matura, è doce comme fosse na, na sfugliatella, va. Mm. Voglio, favorito, ca ve cunzolato veramente. Vire che te magna, Vire che te mangi.